Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir. Foóila cúrut aijjar hóboror surkí. Bangladecí hóraf manúic ókkole hámla goijjé Ruáingar uore. Haindafarar zimmadaror zoriya koumi fózat uçíbar emkan. Hóboror kúlasa. Arkanot hókumotor zulúm bordac gorí nofarí, yar bútore Bangladecót sáhara loiyé dé Mongdor Ziyóhalir Misílla farar moulowi Romiz sáfor fua Háfez Yunusoré Bangladecí hóraf manúic ókkole kúni hámlar nicána banaiyé. Kutufalongottú Baluháli kemot zadde ottót Fanbazaror mosjidor dháke hóraf manúic hodúne maradára gorí malsáman adde thiañ accíl dé híin hári loi félaiyé bóli kemottú hoiyé. Bangladecót sáhara loiyé dé Ruáingga ókkolóttu dhoilla bodhoilla zulúm ottisaror cíkar boni Bangladecót din haça forer. Gura gura maiyafuaindóre elakar maincé razi rabbot sára biyá gorí féladde héndilla aró boóut dhoilla ottisarir cíkar ókkol bona forer bóli kemottú hoiyé. Haindafarar Mog zimmadar Mesunuye 3 mailor bomure motorsaikol diya forer bóli hoi fura Haindafarattú gór hain thiañ tuler. 3 mailottú militariye maikké hoi góror fise 5000-ottú 10,000-or dóre thiañ tuler, ze thiañ loi motorsaikolor zagat garí kini di faribó bóli farattú hoiyé. Haindafarar Mog zimmadar híbiye farar maincóre ottisari gorédde híinor cekayot boóut age lóti gorát asé. Zimmadar híbiye hañiye hañiye musolman ókkolóre zulúm goittí goittí ehón musolmanor cora coriyotor uore foijjonto hámala ókkol gorér. Zendilla biyá cádi adde miras borat gorá foijjonto híbar hotá motafeke ówa foredde hé durot foóñiccé. Híbiye ottisar gorédde híinor babote riport goillé yó hókumote honó karwai nogorí híbare faijja ókkolóre zulúm goríbolla banai diyé dé dahá za. Híba adde híbar kessú tebbé ókkolór ottisari maincóttu oboddac ói honó kessú ódde óile farar uore musibot aibó dé híanolla farar maincé sinta goré. Añára beggúlun nofoóraiyum 3 tarík Jun. Ruáingar nosól fúrar karwair 5 bosóror fítti yadgarir din duarot foóñiccé. Arkanor razkoum Ruáingare beoton goijjé dé híanor hélaf abas tulíbar fúañti Ruáingar akida, doulot, izzot adde kún bicí moóñga dé hían juwan adde aiyédde nosólor dilot dháli dibolla beggúlune mili ze ziyót fare híyot yadgarir din gorónnan zoruri óiye. Ar Vision sóiya ókkol beggúlunore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update.